Ompi nogor kitingwi thwngrwng themrang belai kheno akarjak. Srang salo kwnwi bodolni bisingo urpati laikha. Koksilchamung Tipra Mothani bike bahinirok BJP ni sakao chopro phaikha. BJP ni habar nok swbai phurkhrup phaikha. Obo haino koksilchamungo kasui phaikha. Patima rwksao sawi mankha Jonojati Morchani luajimung bai Ompi Sub Zonal Office o kaichugo samungno twi deputation rwjakmani. Srapsa olono thwngrwng themrangrok phaiwi BJP habar nogo chopro phaikha, obo haino kok sakha, obo haino kok siljakha BJP ni adong. Abo bai srapsani bisingono urpatiwi thangkha Ompi nogor. Thangwi sogwikha kwbangma BJP ni adongrok. Ompi nogor amchai hati tabuk thom thom wngjak. 2023 chongmani swkang tai tamo kotor pati no uanalaijak nukjak sijak lukurok. 2022 আমাদের সারা ত্রিপুরা ভারতীয় জনতা পার্টির সাব জোনালের ডেপুটেশন দিন। সেই ডেপুটেশন দিতে গিয়ে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মীর উপর কিছু তিপ্রা মথার দুষ্কৃতীরা আক্রমণ করেছেন। যাওয়ার পথে আমাদের ত্রিপুরা প্রদেশ কমিটি থেকেও আমাদের ম্যাডাম পাতাল কন্যা এসেছেন এবং আমাদের সেই মিছিল চলাকালীন রাস্তার মধ্যে আমাদের কর্মীদের উপর তারা ইট পাটকেল ছুড়ে এবং আমাদের মহিলারা সাতজন আহত হয়েছেন। তাই আমরা প্রতিবাদ করি, আমরা নিন্দা জানাই। এরপরে ঠিক আনুমানিক 5টার সময়ে আমাদের পার্টি অফিসে এসে কিছু সংখ্যক দুষ্কৃতীরা 8-9টা বাইকে এসে আমাদের পার্টি অফিসে ভাঙচুর করে চলে যায়। 19 অক্টোবর 2022, তিনিও সারা ত্রিপুরা ব্যাপী chini Bharatiya Janata Party ni kaisa ADC sub zonal gono deputation. O gono deputation tini chwng khai tongmani jorao Tipra Mothani duskritirok chini Bharatiya Janata Party kormini uporo itrok bai rubber badukhungrok bai khlaiwi akromon khlai. O akromon khaimani no chwng Bharatiya Janata Party-r pokkho theke ebong ani byaktigoto pokkho theke ang ninda janago. Boni pore bo borok usuk bai hojom wngya. Chini party office o thik 5:30ta somoio wngnai. Anumanik 5:30ta somoio atjon moto, atta bike bai khlaiwi borok phaiwi chini borok kwrwi jorao phaiwi chini party office no bangchur khlaiwi, tos nos khlaiwi, chair rok, akorok, somosto kichu jinis potro swbai khlai thangkha. Obono kaisa thansani porichoy. Ani bagwi jonogon ni thani ang sanani muchungo, thansa abono kokhono thansa wngwi manya. Obo hai bai borok rok teibo satokjak sinai. Chwng Bharatiya Janata Party obo hai duskritino no kokhono somorthon bo khaiya, biswas bo khaiya, boni bagwi chwng ninda se jano. Haino hai borok aswk bai borok hojom wngya, gamoko party office ni kaisa karjaloi tongo.